Welcome to Amavenzo TV, Standard Bank Cup, Durban City 2, TS Galaxy 1. I'm joined by uSuspect noSiya Ntuli. Sithibo, mina mfethu ngiyifan enkulu ye-Orlando Pirates. I-Durban City ngiyayiseka yakithi, that's why ngibhala ukuthi sihlangana Zulu. Ngeke ngiyilahle i-Durban City, ngiloko ngiyiseka njalo. Nakwilento kwigame eCarling la, khumbula ngangikhuluma nawe. Besisonke. Sonke la. Isazoqhubeka i-Durban City, isazowadla amaqembu mfethu, yabo. Uyayibona nawe. Yeah, ikwatile. Ikwatile, bo. Yeah, ikwatile. Isazobadla nabo bona laba, bo. Obani? Laba basapota i-Sundowns, uyabazi nabo. I-Pirates. Laba basapota i-Sundowns. Abasupport i-Sundowns. Laba I-Pirates. Hayi, abasapota i-Sundowns. I-Pirates. Na abasapota i-Sundowns mfethu, na abasapota i-Sundowns. Inkosi. I-Sundowns le. Oh. Mfethu, yabo. Mina ngicabanga ukuthi laba abasupport i-Sundowns. Na abasapota i-Sundowns, sibuyabazi nje mfethu. I-Sundowns le mfethu. Isazobashaya nabo. Ngoba isazobadla laba mfethu. Basizwa ureferee laba mfethu, yabo. I-Chiefs izoreferee. Isizwa ureferee laba mfethu, bembedlala neDurban City, bayayiropa njalo laba. Oh, bathenga. Uyabazi nje mfethu. Abayikhulumi le nto. Intwana zikhe zidla intelezi, zidla intelezi bra. Intelezi. Zidla intelezi. Yini intelezi? Intelezi, hayi, lo muntu uthi ngayibona ibhola sibo ngeke balunge. Umuntu o-strong. Umuntu o-strong ngiphambana nalo. Ngiphambana nalo sibo. Sibo. Hayi. Intelezi. Ubona Sibo, Ithola okuzokwenzeka enaqala Sibo, kuphela. Sibo, okuzokwenzeka mfethu, iPirates izoyiwina iligi. Laba bazoba ngunumber 3, laba iSundowns ibe ngunumber 2, engani uyakwazi lokho. Yeah, izoyiwina iPirates iligi. Iyayithatha. Iyayithatha le ligi. Ngenkani. Iyayithatha le ligi. Ngenkani. I beg to differ, bra wami. Iyayithatha iPirates le ligi. No, iligi ye-Sundowns. It's obvious. Sundowns will not lose any game from now on. Ah, he goes. But from now on, Why would from now on, i-Sundowns ngayisaluza igame. Nani Izoluza yini? izodonate ngama-points. Iyodonetha koba Ku-Sundowns. Sizahlala sibone. liyabasapota yini? Wena ngeke ushaye ispan for i-Pirates Wednesday. Engithi angisabhekele luza. Mina No, ngithi i-Chiefs angeke isebenzele i-Pirates Wednesday. Akwazi. Mina Angeke nidli. Ngiya ku-CAF Confed. Basebenzele iPirates. Ngeke ngisenza lutho. Angeke udle i-Sundowns for i-Chiefs. For i-Pirates. Ayakwazi. Angeke. Siphuma ndawonye Orlando but akukwazi. Yabona mfethu, yabona Sibo, Angeke iSundowns ikhathele mfethu. Angeke Izodlala i-draw ne-Chiefs iSundowns, bodlala i-draw. Usho kanje? Ah. Mabedlala i-draw ngolesithathu, nginikezwe iligi yami mina, bo. Usho kanje? Sengiwinile iligi, badlala i-draw, iligi ngiyinikeze. Tuesday. Kuvuke nginikezwe iligi, ihambele neligi. Hayi, sobona khona. Thank you bafethu. Hayi, sobona. Thank you bafethu. Thank you bafethu. Hayi, asiboneni khona.